Makumba. Kayio okorwa inki akora? Antarere atete kong'ira amatoke. Tiga egosori. Kei, obo nobochinga omaete? Obo nobochinga? Karatiga nki eki ogoteba kayio aye? Kayio are bono iga? Arenge mogondo. Ah, koreng'ana are. Amatoke matano. Karwa ore yaa. There's no problem. Ngeso okora mokane aa. Nki okora gesare gese? Aye bwana bito. Tiga gosaka. Ngeso okora mokorero otate mosuma gochia amatoke ime. Ya mo- mo- o- eng'ombe gose Makumba, obo nobochinga obwate makumba. Tiga gosori. Ya kimaima nkobaima nkobaima ase naro orakure aro nkokore pi. Kora- koratiga oro. Nkogokora pi aa. Koratiga. Nkogokora yaa nabo orakore kende gionsi Moka otagete. gose ndi mbona namoraga. Eh, gose na- gwataka omosuma gochia amatoke ime. Yani Ah, mokane aa. mwaka ngomokwana narenge ke. Komokwana igo okomokuna kuna iga. Ore omoyanchi bosa igaa, ebinto ebi mbito ki igo obegete bono? Eh, o- ya akima biba ya ebinto buya nokora kero otagete raa, lakini mokana yaa nkogokora pi, nkogokora nkobaima, Tiga mbabore. nkogokora. Yaani omorochi ng'a Kere nki ogotoboria? Nkobutora rimo ng'achwa, yaani obogima ndimo yaa. Oboyanchi obwate otige. Na- Omonto nawe otambete onkwanere. iga bosa. Nawe onkwanere. Okomoraka gento kiane omonto omogundo bobe aa, omonto omogundo. Nko nko Gose ore omwa- okonyigwa ya. omwana ominto oche gontenena nomoro, Okonyigwa. amang'ana ya omosubati ntamanyeti. Otamanyeti gento ki? Gesa igo nigo agotebirie, ata omonyene akominyoka buna omonto okomong'enta gwatagete. Omosubati aria enchera egotwetania onchera namang'ana aya. Takong'aina nimanyete, aye nomonto tingokwegena Igo inche omwana omino ndakong'aine. Tingokwegena aye. Ebinto nimanyete buna ogokwana, na ebinto antebi buna kwamotebi na na naye kwarenge. Inche na namomura oisaranse nachi komokwana iga ase ogotama. Ng'aki aratame bosa igo? Gaki omonto natame bosa iga? Onye baria mokemoriete inche nimanyete. Tomo- Makumba Ebarimo naye aa, ebarimo naye tiga ngokane. Ebarimo naye naende Osoro go- kokwa rimo. Gose ore gogontianera, nomoro omwana ominto ontianere. Nki ntagotianeria? Omonto nko- nkorageria, ontianere ose omonto nkorageria. Tiga obochinga kwanza ebinto ebi okwana biri okondageria. Korageria gento. Omogondo Ose ntagete ore kwanza. omonto nkorageria kera Akorageria rituko, gento. mm, egento okorima igo inche manyete. Tari inche ngokora egasi, tari inche ngokora egasi. Makumba ntebe tari inche ngokora egasi. Ong'imokerie omoro, ose oro noragere, ni- no- igo no Ya oboke oboko obo tata akwete agatotigera omoyo. igo kwebire ase nakorusirie. Kwandusirie gento ki? Ng'a omogondo kwanza, ng'a omogondo ntagete ong'e omogondo tata akwete agatotigera omogondo. Omogondo. Ng'e bono ntigere omogondo. Ng'a omogondo one. Okay. Igo bono Ngokora rigwate egasi, mambi, naita- amagana kwabwate, Ya kwanza ng'inyore na buya. amagana amange narorire. Ng'aki nagotebirie mambi, ekero gwacha more. Eri tintageti konyora ebinto gwantebia, tintageti ko understand ebinto gwantebia aye ng'atere bono igo omogondo. Oh, Torangerie abanto okay. gose nabo nkobeka esirimbi ekero abanto bache bono Okay, iga. okay, okay. Igo bono omosubati oyio okoire chinguru, Tari onchaye, amasikani kwabwate na inche okonyigwera, ase gocha gontenena na emioro nchera. Origirie embinu ya okong'aina ring'ana namobwate ne chinguru, amang'ana y'obokoo. Takong'ainereria, nkoboe nkomobwata, ntandake nonye mponi ko tomorore gose Osoro nomanyete ng'a nimanyete eserekari. Serikali gento ki serikali chikobwata ba abakungu ba abanto? Omanyete serikali egakotebia ng'a bono genda otarere abanto abakungu ba abanto? Toramong'esa kwansa oyo, tobwenerete toramong'esa. Ya onye tari ng'a ninki, tiga ngokanie onye onye tari amanyinga ayamo tobwate, nkoboima, nkokorusia ng'achwa, tata takwete. Kora omwaka, irana mwago timoko. Nkarantebia amang'ana Amagana nonya na egasi tobasa gokora bono. Ntebe amang'ana Inche mogondo. nkwamua amagana omogondo. Eh ntagete omogondo. Mogondo. Ntagete omogondo rero rero bono iga nabo tokorangeria abagaka torangerie mosomi torangerie mayega bache batoe omogondo. Omogondo nateba ng'a okire abagaka abwo inche nkwana barabwo inche bweka. Twamanya egento togokora. So tori Togende gontebia. twensi bono iga nari kera omonto agwetenenera bwana. Inche ngetenenere. Makumba, makumba. Ogotete otenenere? Eh bono. Nonyare ningotigere nonyare gwetenenera? Ntigere ntigere onye ngo. Ase oro nochiete esukuru? Esukuru nere nere ekorema. Nomanyete oboremo Tindi korema. nga egasi ya oboremo ngento ki? Tindi Gento korema. korema ororo egento kere orakorere oboremo. Inki otagete gokora? Oboremo bono okonyunyunta? Oboremo na okorema orusie ebira ebimeri ororo. Omosubati Ma- oyo nabo Makumba. namorora ng'a Makumba. okay. Kware. Aye kira tata. Tiga oyo na omosani otagete komoraka. Onye tari ere kwanza aye kango nkokorete nsa. Nataka nkobori Makumba, kwaretire bono e- etitle deed eri. Etitle deed kayie kare. Teri Inki kiagokwana? kwairusirie ebe- ebenki. Gento giki? Inki kiagoteba? Aye, inki giokwana? Karatiga ya. Eh? Inki ntebia ebinto inki kiagoteba? Inki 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 ominete etitle Ya. gokora ebenki? Inki ekero gokora ebenki ntebia bono iga. Tigare ngote gaki. Kwana kwana. Aye, tata naende ekero okora ebinto bire seino, kwa- kware gochia aria. Igo yawomanyete tiga ase tokogenda ande onsi. Igo yawomanyete amang'ana naende ombise. Tiga amang'ana omomura, oyo nomomura omokoro oyo. Ntebi gose Gaki, kwende tiga- etitle. Gento ki eke? Etitle. Etaito nki etaito gose etaito inye mbwate. Motagotegerera mbatebi. Ntebi bono iga ya gose ngoko aria omosani orakire aa tingogochia kwegena ya. Ngotebi arende. Pastor antebi buna makumba achiete akere etitle deed ebenki. Akaimokeria eroni nere agambire. Obokora, obokora, obokora. Naboigo Pesta antebi, naumera na Pesta rero ontebi. Bese Aya makumba aya. Nabo Pesta Igoro antebi ekere ya, ya. ekio nakio ekemanene ya, Pesta ontebi. Ntebi ya naye nkobori. Etaito yairete ebenki okabogori chibesa. Ya. Ya, o yaani, ngaki ng'ana ng'aki yaberire oo. Sura aye, aye na omwana ominto. Tiga gonkwarera ng'a na omwana omino, ngaki ng'ana ng'aki yaberire oo. Eng'encho mama atwanchete, nakorire rigoso ribe sana. Bono igo omogondo tari oyoito ore ore bwa ebenki ekero babwate etitle. Buna tata ang'ete India, ngancha amang'ana ya esitare, nyomba engiya, nkabeka oboremo eloni emiaka etano. Lakini buna omwana ominto nasokire aa nagosabire, ng'abere gwakorire egasi enkong'u, kende gionsi oratake gocha mwane, komenya na inche kende gionsi, nabo too. Yaiga emiaka eye yonsi etano ngokora egasi, okona kontebia ng'a chibesa echi konacherwa ebenki, kondetera chiribuba ere aa. Magochaka kondoka momura omino, yakonya ngogokorera egasi yane. Eh, bo- bono Pore inwe, ane mbuya. maku osoro osoro yaigwana na makumba aya, amang'ana aywo bono aere igo, amang'ana amasinini na abamura abamo. Inche kende gionsi Bono. notagete I'll do. Ngokane konde gwensi. Inwe bono igwana ya, isi ya. Bono ndie Mbororo ndie ya. naitwe gocha gocha. Emetienyi tayatigaire. Na ekero yairana nabo nkokora ki? Nabo okonyetwara inchera ende yonsi, kore nabo kende gionsi otagete. Intwe na abasacha, kwebera mama atwanchete.